apa Ben? Wong Pak lega ngen tiyang gitu. Yani tiyang dongo sampun Mas. Liu mantri pasar ngelah penawangan. Ada orang-orang. Kal kalian dinasi tongosen dagang nih do kali-kali no. Malih jebos mriki malih. Mau benak rame to kene. Yang kal pedagangan mok lah. Berikan Mas nasi. Langganan punya aliang. Belang pedagang Nah, langanan jak to kewok. Apa kecak? Jambret. Pak Menteri Pasar, dompet yang hijau, pedagang Cina akeh pisan. Dia nih mau dijak pejang mau ibu sama. Nek kengken mantri pasare cong-cong nih. Duak mantri pasare minuang ngali gawe. Ngali kayak kengken. Pasti ada tukang sihir. Ye. Yang saya kata jadi unuk. Ini aja ngomong, dompet itu melecak, dompet hilang. Terus klik kengken mantri pasare man ngemak dompet. Nang do mapi-mapi nih, maling saya ngadong aku. Ajak lu kan dini nyenyen aja mak. Adeng-adeng malu memunyi. Si adeng-adeng Pangsing taruh do dalu ngulah pesunyi. Pasakan itu. Nang tek-tek kang malu kena he. Yang kene ulo kesina rago pikun-pikunan he. Ikon besekan itu di penarak tiang. Angkal tek-tek kang kena he. Nyanan pangsing dompet kadut alih hilah-hilah. Ingat-ingat ang malu dijak pejang mau. Dompet dekadot si dompet lendo. Oh, dompet kadut, dompet misi mako. Ratu, ini yang urus apa sih? Yang begitu, mantri pasarnya ngelah tanggung jawab ini. Cina hatu tukang dompet nih. Tukang dompet. Mantri pasarnya kang urus. Urusannya Rumah sendiri. Kalale. Biasane sing gedhen ilang bilang tekan mau dipekat pasti dini ngejang dompet. Lagon bak misi pipes beli dagangane di pintu nyulu di dompet. Megarus nyeketeng konen mana dari bilang. Jadi gitu mok lo. Kene, lapele. Mone bagus dari tukang copet. Sira nyopet. Misi kemak-makan orang hilangan congah nih wes. Yang mula wanen, yang mula bani, do dompetnya jemana? Wah betek misi pipes, yang mula wanen, neng lang copet bone. Mok lo, mok sing dari gitu mok lo namai mok. Mok lo. Sira kicalan. Dari sing mok kawan awang kene, nang toleh mok. Toleh. Yang dia motor di bagus kok mana? Sing cuy. Nih marahnya nak pajang mata keranjang. Marada nak bagus tak lain halus bunyin lo he. Yan mundo bagus naik. Sing di. Nang demo bang bunyi gitu. Bobakat. Surung. Wah, Macam gen mas. ini tukang copet eh. Dan Memeh. Kok kene bagus tukang copet eh. Nah, sing taen ketaru. Mungkin apa niki sira? Siro mantri pasar itu bang. Mantri pasar. Wanen dimakan. Mantri pasar. Do. Oh, simen ya. Mas. Mas apa? Bukan mas kadernya. Niki nak Bali. Mantri pasar nak Bali nih. Kene Pak Mantri nah. Jati ini tiang dua renawang. Neket dini kecunduk jak nak istri jak dadu. One kehilangan dompet tiang nek kasih nanggah memaling. Mungkin puniki aduk mangda presiden menjantan. Ring dijo sira menawi sane ngambil Rika menderbe dompet. Wenten arse pacang periksa dulu sang. Ajak periksa. Walau
mau bukti dompetnya ada di tupang benak ban ngurusan. Periksa. Tenaga. Mendiang dicek jangan diam. Kalau itu bakat dompetnya jangan lalung ini banyak. Eh. Malah, dah malah. Tenaga dicek kalau jangan nenek. Tenaga. Malah sing ada. Jetnya Dori. Tenaga. Panen itu kembung kadang itu jangan dompet. Dagang ubat. Obat. Mata gosok mata hilang. Jet gosok jet kusto. Dagang ubat. Oh dagang ubat mau periksa. Sedang lungu usak Oh bayarnya. sak bayu yang maya donya kok. Tadi saya mayar. Tadi yang gratis nyakang. Sak Malu kelang ke dalam mau periksa. Panen dagang ubat apa nak buduh tuh kemana? Wah, Agar dia sakitnya yang sangat bisa lantas step yang ini. ini nih dokter Tio Boki pada. Pak, yang usah payunnya Pak. Ingken Ya nama periksa Maya nih ki. biasa Maya, Oh, yang Maya yang dong. Yang saya ngelapis. sing lapis. Dunia ngabo jepes dompet. Walau yang nyen kadang sakit ndadenya mak dompet. Hah, kurang ajar sakit enat deh. Sekat yang hilangan dompet bisa payunnya. Oh, Tadi gratis nih ki. tadi gratis. Pak, olasin yang panggil. Tadi gratis bang inep kok. Yang jaga lu gitu. Nana gratis. Tadi gratis. Woi, kok sampean ngerayu itu? Wah, yang ale gae paman di pasar ayu na dan tiangin. Sing yo awas na. Woi. Woi, kan adap mah. Udah mah genap hitung ino. Mematan cangem lihat Tidak kami. nang roman. Mendaden ya, maro besek. Sentawang nang urus ajen barang dong. Oh, alah. Yang utang yang menekang kelanone ngenunang. Yang mesti kecil apa lah? Ah, beda aja kan. Apa? Nih periksa. Saksan bayune nage pungkat. Nekengken kemo nyocok ane. Patuh panas jite ya gidate. Gane. Masa patuh? Patuh. Wah, pasti kene. Gidate panas, ulian sakit. Jete panas, ulian sut ngendut. Apa hubungannya dini ngajak dini nih? Jumunin. Oh, periksa, kengken jantungnya lemah apa petang gitu. Aduh, luar biasa nih. Ya, Adap sampiakit mau. yang mesti penyakit. Aduh, penyakit berat. Penyakit berat. Nyonyone besar. Woi, ngeroman. Hei, jero nak bagus. Sampai anda periksa dulu. Oh, mau periksa. Sing bisa bedak Woi, lo. ini nak bagus nih. Kalau penyakit luar biasa. Masa mau dok sehat nih mesti penyakit berat. Woi, berat. Mengena penyakit 4L. Woi, Ada penyakit Oh, badan kita. 4L, letih, lesu, loyo, lemet. Lemet. Jadi kene pang kena penwekasan yen pradi ada nang raksa gelem 4L mirip kan ciri-ciri nih. oh, kengken Ciri-ciri kepala mual-mual, perut pusing-pusing. Woi, mau badeng. Orang nih. Mak no. Kepala pusing-pusing, perut mual-mual. Iya, Kalau dua berisi kan. cacing bernyanyi, kok. Dua kan mantri pasar. Pak, yang sang sayo kena kamu bade. Cara jani naliu ngale penyaru. Dua pasti yang ngale Ngaji reng keto jok periksa. Periksa. Dani yo periksa. Benar. Yo periksa maunya nawang yo nyebat dompet. Gantian periksa nyebat dompet yang. Ini penyakitnya berat masih. Engken. Basangnya tumor ganas. Woi, tumor ganas.
Biasa dag-dag di sini. Mau pada tahan mau periksa? Hah? Waduh. Wah kali gae. Kan dipegel dong gratis lebih tuh. Nyeng maling. Nyen ngamaling sing aku ben, sing aku ben. Yen saja maling sing teko ben mai. Ngisi dang ning ngisi dang. Aku yang ngamaling. Oh, apik yo apik isedang. Kayane ngisedang. Sing yen teko mai yen maling. Dua kayane. Sajo yen sajo-sajan yo tukang topet, yo kakak dompet yo melaip kelantar. Melaip, Sing sing ben teko. main melibatkan. Pak Mantri Pasar nak kengken iki mekejang wirangin ragone. Kengken. Kejang iki. Pada mungkin tanggung jawab ada di Mantri Pasar. Menapa ben tanggung jawab bang dompet bakat? Agat bakat yen sing bakat tiang, kalau kengken di Mantri Pasar kok menap. Menap kengken. Yang mekejang ilone. Angka lilone nak timpal toh. Metimpal ngajak itu. Timpal. Enggak deh. Yang mantri pasar sing Menyen nih. nyena ngangon mantri pasar ini. Menyen. Yang nak mantri kesasar. Lo bakal kuluk-kuluk lo. Wah kayane ale gawe we. Sado nake tomo kan malu-malu. Nyena ketomokan. Ben sing aku rago. Derago ngai-ngai nah. Lo sing aku. Ciman Derago sogokan misunang ki. yang ah. Kadang rago demen yang ale gawe ulih aloh nih. Adi jak dua kene dia besekan dunia bangkan rago nih karo. Halo. Derago aja ngomong. Oh dia ngomong. Oh. Pang segaran bayu nunggu sang pekan nasi malu beli, kopi malu beli. Derago aja ngomong. Sing yang nagih. Pengalan hilang kedak pada kene. Paling kene pipes waslung kata. Nah, Orang tlong atak citlong kata. Jani tuh kewa. Yang mau ngajak bos nih. Ya bos. Oh, jaklah dagang rago kal kayu nih. Tadi nak beli. Tani orang rago tukang copet. Aduh, Oke, itu bagus tukang copet nih. Angkal dengulah memuni nah. rago nih milu bani sing darang. Oh, Liu ngabo pipis. liu ngabo pes, jani kene ban. Tingkatang aja dagangan nih. Oh, dagangan nih jisiu jidah setali adap. Nyak beli nih. Oh, dagangan nih jisiu jidah setali adap. Oh, jak seng bo payu. Yan kene undok ke senjang ngabo pipis pekan ya lo. Saja. Jual jangkau sang dokin sakit nyenaknya nablang. Kan pada alam ragone tiang kene berdengai. Ayo silakan belanja Pak Bos. Belanja. Wangi saja. Berikin angan tiang megarus mudah-mudahan turin. Beriki Pak. Tiang adol magenap niki. Ayo belanja Pak Bos, sekali bayar ser 2 kali. Macam-macam kan ngomongnya. Meriki, tuh lian ragone yang seman megarus suling tunian. Yang udah magenap niki. Napi bro niki. Ragone pasti bedak. Inggih. Niki ubat bedak ada. Tiang ada bulu. Napi? Buluan. Oh buluan. Nggih. Niki tiang biung adap masih. Yo napi niki. Niki biu enak niki. Biu enak. Kuning, tapi wastan biu niki. Maro jenik kayak tuang biu nae. Niki biu napi ada nih. Barangnya besar kasihannya gitu. Biu napi ada nih. Oh niki, niki mau asta biu, susu. Niki biu. Nggih. Susu kan? Ae, adi mesti nyotot gitu biu. Pekaruan biu Bali, biu susu. Masa biu Bali? Nawang kan. Tapi benada kok. Niki dia ngadap, dap jaje. Jajo-jajo apa dah? Niki napi nih bentar-bentar niki. Oh nih buntar-buntar niki, niki wastane jaje lak-lak. Nah, lak-lak li, pangado lok-lok. Wah, Sareng sepur jelema nih. Lakla napi niki agak-agak sang. Ragone panguning niki mau asta lak-lak pikang. Aduh, meme yang ngadap lak-lak ningkang. hei, lak bikang. Lakla bikang. Awang inget carane guys awang. Makaryo lak-lak ningkang. Gampang nih kau. Aji penyanyan, briokino tepung. Ampun lebong antat, maaf penyeluan. Selumeto, maros selumeto ngkek. Niko muasto lak-lak ningkang. Woi, lamen lak bikang tuh lak Jawa aneh gede-gede. Nawang. Lak-lak Jawa sing mertablak. Mertau Belang ibu apa-apa deh. Napine ada dos tuh mas, mudah-mudahan pun atorin angin megarus. Niki jajo megenep enten. Kisangan napi niki Oh, tipis-tipis. nih tipes-tipes niki. Nggih. Niki wastane jajo uli. Oh, jajo uli menjemoh, to kepeng. Jaja uli. Nggih.
Meniki nih gempuk napa niki? Oh nek gempuk niki wasane jajo gino. Jajo uli, jajo gino satu. Iki bangi-bangi gitu ini ragone. Napene dados Mas. Adore nampun muda. Iki kualet yang Wih, ngapa potrek kan yo mendagang? Aduh, kekengken yo gobane pang tawang. kan lo takih. Tadi sing isi nas tadi. Dong leksa membadeng. Oh, malah kating giling ah. Dia jadi mau sing dadi nak cedek berikut kupang. lo kanggo dagang perlu ngale kenalan lo. Takih mau takih. Ayu paripurna. Lo kadang Jadi astun kekini pengangone. Pari purne ngayu tanpa cedang aning kadi emas. Ien subuh pasti kemas dino tadi banyu dibias tetap emas. Sayu wakti. Potrekannya ampun tawang, mungkin ada nih tak konong nani kok. Sayu wakti. Udah kan luar. yen mbok kenal sing nadi ngon langganan. Lak bareng. Iki aden yang apa kan? Nggih. Iki ya aden yang. Ragone demen. Demen ya juang kok enggak kok juang. Nggih. Kemudian ayang bares ke pegelan kepala pergi diang. Nggih dia nak muno bares dia. Mangkin sapuniki ato. Mang nenentan kadi tiang raris matur cah cao ngelanggungin pekayunan salit arsa iwang penampen den tiang. Bares apa napi? Mang ne pasti ke nguning ayang atur. Ian gumandi dados sira menguing kesengan. Kenalan demen. Nggih. Dados. Lo mau kenalan malu lo. Jangan malu-malu ah. Aden dia nak timut. Sira Sing menguing. adi sedagang imut-imut gitu. Sira pesengane. Titiang sanitaken nang Inggih. mungguin wastan titiang. Sira. Sira. Wanta. Oh, Iwanta. Nenten Durung pragat niku wanta. Men sira pesengane. Niluh Ratna wastan titiang. Niluh Ratna. Iloh Ratno. Halo, Ratno. Aduh, perlu bila demam. Bila perlu keselak langsung diman. Kadang biasa. Siapin bayu duen. Nyanan nyoptek rek aku dia. Nggih, kalentan ketuang. Tetan boleh ekstra. Yang apa sih mana? Pang lo. Tuh lengah. Lengah keken. Tuh bu main gitu sing main ah. Timpalnya sing perai ya. Pang lo. Dua kan ngale gain. Awas dengan siabang nak. Nah yang wawanin malah pisan. Punang dukung ya aden tiang wau nak ulian muka siap itu. Punika lo Ratna. Men raga sira. Yang mau net yang. Oh, mau nih. Nget. Sira dana. Ada yang ilo. Ilo sira. Ilo ablak. Ilo kedeplak. Sepan. Jen kedeplak. Weh. Yo madan ilo kebek-bek. Batu bongol. Ilo caplak kadang yang. Yang sampun uningin ragone. Malih jebos, mangdetan iwan yang matur. Terus yang uning ragone sira niki. Kene. Lo Ratna kita masih nyai lo kebebek. Hai, milu bongol ragone. Men ada. Ilo caplak lo. Oh lo caplak. Kene lo jak dadu. Pang pasti ke penilo. Awas sing adele. Mula dua putra ning sang datang Rat Surya Dwipa. Dana putra gelu. Dadas kalau ngocok ke dewa sesonan titi dewa sesonan. Nggak tangan puyung. Bengkale sekar ke Suryo mangkin. Asa pendumun rare sungwahan. Apa ya orang? Aja kada cang anu sembahyang. Nak bakti kan sang merago agung kita artinya ketawang. Lolo di pekannya dati yang bilang majujuk matur angkal ada baso pekan yang sing tawang jerut yang niko kadang gitu. Oh, saja lo. Bangun dagang Bangun lo, bangun. Oh nyana nama kuluk kan. Sing lewong ngasane yen prade gelah mejujuk
Lo jak dadua metedo medimpo. Ini mapan dipekan sangkan yang gelan yang lo keren nang bangun. Ayo. Aduh, Ben, mana ragu apa dengan? Saya sing nawang. Do nak lo mekamen lameh kabat yang boleh ban bisa nang kaya ulong. Oh, bang tan ulong. Harus. Ada lungang lo meh. Jelema budo-budo deh. Harus. Ayo, jare-jare. Nah, gitu mana ya dingin-dingin, Bu. Baik. Aduh, doenan cai. Kene, bro. Iyan mula jelema kedasarin ban kena hiri jaga sing tinan lah teman boleh. Ratu dua gum putu. Ampur ayang pisan titiang. Dua ning sane wawi cah-cah yuk titiang matu. Titiang tenuning renglingih palu kecokot di dewa. Ampur ayang. Ini lo. Kelas yang mapis salah. Kudiang men. Mapan lo tu arah nawang yang pedewekan kelas. Nah yang berade gegamaran lo ni kelas ini. Sampunang ratu dua. Ye. Boy ada pengartian itu dua agung. Kudiang sampun nang jaga turang. Nyalet mana titiang. Palu kecokot dewa meraga agung. Maka raris kegamaran kadi titiang luang ratu dua. Sampunang ratu dua. Kene nah. Kelas nawang. Mapan lo jak dadua merupa dagang. Walau sida penguning ayang atur. Mirip ada nyet lakar ngadep jikuda aja nih kelas. Titiang boyo jeung adol puniki gegamaran titiang. Nyalip kaki ngadol ke kamaran. Saya waktu becek makin tukar. Inge peni bacek silorang nikah. Ye. Potrek ndoko di dewa na ampor rah di tiang ye. Sat di tiang aturang. Tigang raino tampor rah di tiang. Gom penangan nentotin nikah. Jadi kini lo pang presiden Mesaya. Lo bakti glamula sandang walas penledang mapaice. Yen prade silorang. Kegamaran lah lo nemunut. Kegamar lo gelah nengato. Yen prade wakasan. Saget lo nemu kekewahan. Walau sida pengungsi. Panegara puri surya duipo. Yen pet di jalan nemu kapialang. Walau sida pengediang gambar gelah ni. Niscaya lo. Perjalanan lakar selamat negeng purinya. Sapunika. Oh tunas lo kegamaran itu dua agung. Potrekan lo ke itu ngambil. Oh pangadangon kenang-kenangan. Pindah tadi pematunangan. Mau Aduh, Den. Lo hablak nang main. Bang ayo kenang-kenangan. Weh, ini marah tepat sani. Apa? Ane se Claude hanuen jak saucing. Ane se kajor anu karung ngajali dia kampil. Bila mau perawadan dia di badan muna. Beli ngapa potrekan di? Sing. Menapa ngon kenang-kenangan? Beli taruhan mau potrek. Adi sing. Ke dalam susut gue boy. Tapi sing lah potrekan ada angon kenang-kenangan. Wala ada. Oh nenek nih abone. Oh nek kangwang nenek kunci abo. Udah beli pripet di si bangki berane. Loh. Tenan bang. Loh, mai je lo. Nah, yo tagen. Ien Oh, beli yo, nak bare. keliwat san, resnan beli tekeni lo. Nah, kalau ada ngon kenang-kenangan apa kanggo beli? Potrek aja beli sing lah. Sing dan mau potret masih. Kunci gelebak aja sing beli ngelah. Jani sangat cinta beli tuh terlalu nulang tekeni lo. Oh nulang cinta Oh, jani nih lakar kembos beli. Nih kembos beli jani. Lakar apa ngelamule. Jadil melengah. Jelema kutal-kutil ikoh celeng. Tadan ngomong kumpulnya katos. Jadi kini lo ni mapan suka tengai. Sampun api. Lo pang nawang. Jati ni gelah uli tuni mailah. Kamu mai sengadalan mulut tuah ngeruruh dagang nasi. Ponen Nah ini. Ponen. Arak karena sing sida pernah nangah seluk basang nih.
lautang lu medagang malu, nawakasan. Dumada pas wecan kawi ada, sideg lah kecunduk ngajak lu ben. Yen berada sing laku sing payu ben ngadep barang dagangannya. Lah nyadi beli kenyang. Yuk tika disapu. Madap malu dagangne. Nah, penjebotan main nanti. Nah, penjebotin main. Ireng rumah sajang lu mau ireng. Ini buka dong jelek nasi belum. Lah di pekan lame. Sakit yang dengan biang ubat. Oh kencan. Bener. Ke pasar. Bener. Nggih, ini masang pangkaruan. Tapi tonen ada dagang nih. Oh, ke pasar niki ampun maksud jina. Subuh. Sini lupis. Dong. Bin teko nama belanja. Layak di pasar kok. Beli nasi. Bismillah. Nah, benjak beli nasi. Bon yuk. Nye memang ngebon. Pak urusan bayar belakang. Aman dagang bani antem nesne. Nih dagang. Pi, tuh. Ya, yoi. Tuh, kulitnya putih ganteng. Tiang belang bungkam. Patuh cara kulit dia. Ya, Patuh cara kulit dia. orang bawa kulit itu putih, apa patuhnya selam kene. Nih marojo sawo setengah mateng. Kenalannya. Ya. Lo, tiang mo. Halo. Ini nanti lemo aku nih lo. Halo. Bukan lemo jelek itu gobannya lo. Lemo sudah di mau perwadan. Selamat pagi Bu Guru. Anggut-anggut. Siapa yang nama? Wah, Kengkian kan? siapa yang nama? Mengkengkian. Nama Kang, Nge. nama saya di mana? Mai. Nama saya Namanya siapa? Jangan berdakon, goyong dini. Ih, Dados yang metakian jero. Nye nadaan jero ne. Mungkin wastan gitu ya. Wantan di luar jero anak anak. Ilu Ratno. Kegen lain. Ilu Ratno. Hah, Ilu Ratno adane? Luratno. Oh. Sinya cara Rabin Adu Luratno. Nabong larapi. Oh, Luratno ditulen. Len. Luratno dini. Oh ya. Jerone nye nadane. Oh, dia mau nih luar. Mone adane nye. Adanya lo cabla. Ragone niki nyam-nyamang ya. Pasti belum. Lo cablak. Bisa Lo cablak. Sing tadi cedok. Tiang nyoman ceblok. Orang adane. Ya. Orang. Nawagang di tiang jero anak lanang. Mang nenten di tiang cah-cah matur. Ragone puniki sampai sira. Gelas sing jelen Gusten lo. Kalau ngucapkan Dewa Gusten di Uli jongrang wesi gelah. saking jongrang wis. Bener.
Tiang Petro, tiang. Ya sing ada nakonin tadi. Tuh kan nakonin. Maro gobo puak sing ada ngurunguang. Nang ada cain cicing makalokan nih oreno. Lo. Aduh. Maro krenyep nawakang. Sapa sira? Nanti yang seret lepak kata-kata. Kemenang ya Jadado, lanjut paksa Naslan. Hah? Paksa. Dona yang memperkosa pelih tuh. Ken. Mesin nak malu, manis. Manis. Rayu. Rayu. Nggih. Rayu. Rayu manis. Rayu manis. Manis rayu. Manis rayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh. Sini kita. Ken. Swastiastu. Oh, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om santi om. Ratno jaga sekadi bulan. Tulung beli. Apa tulung beli? Ken. Keningan kita. Kening apa? Tulung beli kene mune seger apa ketulungin? Banyak kino kedeci. Lena. Betul. Ken cang. Ala barang kuno. Kenan. Anut pengadak kali, anut pengadak. Pengajong. Nggih. Hajo malu aman singnya 3 kali terakhir mara perkosa. Yang ada sih nama rencana kan. Don, ayah beli tiang kesiap-kesiap. Sing bani, belikan orang alim. Bang Kejo namanya tiang demen mati. Nyen ngelaragone lempung. Aduh. Wikan. Nyen ngelabang tiange ramping. Bang Kiang mau orang ramping lo. Nyen ngelamone nyampuan. Nyen ngelasusune nyangke. Rambut dam-dam toren sama kadit mega ngendam riris. Tiang mau bang sing kadean rago lengah. Tunggu jawaban. Mau bakal megening nih. Dong mau lakatnya. Nyen ngelabung ngoti langit. Nyen ngelah jungo helanta. Nyen ngelah bangkyang elengko. Beline ngelakang. Yan dot lok mukiang ne beli ngelah barang. Yang bani kan di tiang jak cara cicing kepanasan. Ken tuh. Sengal. Pas wani nang. Bro. Langgeng mana Kan menghina bungut lanying. Main. Iya, kemudian itu nampi amun sing rasa don naik. Pedit sing demen tiang ini. Pas liwat menghina. Lo. Gelah main ke ngalih some. Gelah main oleh sama. Lo nya dadi rapi. Lo nya di rabi. Uang jero itu dipuri. Dadi rabeng gelah dipuri. Gelah jen. Gelah. Bener gelahnya orang tiang. Masa lo dadi gelah? Oh, lo dadi raben gelah. Lo dadi rapi dipuri. Ken. Ian dipuri. Metimpo. Metajo. Ada nak ngabang rayunan. Ada nak moreng lo. Apa tak lo ada? Makita lo kaman. Ngorang lo kaman. Aman. Baju teko. Cucurak.
Apa dah? Cucuk. Jeruk jok. Cucuk konde. Oh, kadang ya beneju kan otomatis curah. Kengken. Belang matur lo, tiang pakai matur. Beda geng nawagang tiang ratu dua gong putra. Yenin mungkin pas wecan kalau bocor pergeu. Pacang angin tiang rapi. Dahat suk semayang tiang. Kiri-kireng paban tiang genahan tiang. Sake wanda. Ri tepangan bekati mangke nampura dahat tiang. Durung wenten manah tiang pacang rerah rapi ratu dua. Seado. Tiang kanton wi muda. Subang lah kegelan. Subang lah kegelan. Lu jenek lagone. Sing lah gelan dan. Sing lagelan. Sing lagelan. Kesempatan Kengken. nak sing laduna. Tuh, Bo. Pangsing bono seperti burung terbang melayang. Kengken. Temak sekarang. Emak. Nggih. Kemudian beli motor gitu kena dua gong beli. Ada sih nak perumpamaan ada nih. Yang nu jenik. Lu jenek. Benar beli. Jenek apa kok kene? Blok sing sing yang nu beli rabi. Lu belum. Benar. Kok gede. Tengen nikahin. Apa kuangan? Apa dotang? Kadang gitu. Jongrang wesi anak sing kuangan kotoran gitu. Sing kuang kotoran engken. Ini kadang siapa liung kok. Sing kuang tai gitu nah. Akeh doang lah. Jadi yang nenten ngiring, becekan ngeruruh anak istri sana dia sama. Semacam gini. Lo. Yan bajang-bajang di jongrang usi di duru negara sing ado bani nulaken menyenglah. Kengken lo sajan senya paksa dasne. Elah. Terus yan ne paksa dasne belengenye nakuin. Yang lanjut paksalan paksa. Sampun ang randu dua aku sampun ang. Sedang meliang-liang aja ke lancang, jadi tinya cicang cidot kan ke lancang, ajom nih. Jadi yang ratu. Sing nawang lekati bener. Tunggu dia yang dipekan Tinya cang not, sing orang sing. Nyen ya. Kengkena. Tenang nih jalan lo. Nenten ratu dua gong putra. Ida ngangkan saking jongrang wesi. Ida marikosa sekian tiang ratu dua gong tolongin sekian tiang. Yen duit saja kita bicara. Jadi astun sing ada lo ngedeh tulung gelah nyadi mapi tulung. Menep Ki wonten yapne makang. saya. Cek becek ratu dua gong. Dewa sang bagus sih Dewa. Oh, bagus jangan. Karena mau bocok-bocok masih sang bagus orang. Mulu sentimen. Kamu ya nemondok ada rasa putih gading kulit deh. Karena mau selam-selam putih gading. Kendak basangnya coba tuh ninyo nasi bang. Woi, awet udang badong tuh saput kayang kaman sarwa songket jenenge Dewa Putra tedong jagat. Iya. Ajen jangan rajo di rajo. Rajaning rajo. Itu di jongrang besi tuh bang. Oh, nih para ratu nih uli jongklak besi. Nih lah makanya dibingkile. Jenenge kene mula. Simo, ya ada perah di jongrang besi yen perah ngale nak lo ukur kedasaran ben mari kose. Dewa. Dah salah tampi. Yen perah tiang mapi tulung. Dewa nih ngamaro keken raos nih. Mapan subuh suar darmaning tiang ada nih. Yen dewa mula saking dot lakar mari kose nak lo ning diolas. Langkain bangken tiang manuna. Sombong ya. Tiang tan suka yang ucapan di sister jakatnya. Salah-salah. Ngarep dewa sing ngabas senjata banci hadane tiang. Mogol lawan. Lawan dong. Takut yang beli. Lawan. Ngiriang san jenik ngaline. Kengkena. Lawan. Satu. Ijang 1, 2. Jelano. Senam
bagi Indonesia segera dimulai. Lengah boy. Tuh pemanasan tuh. Setonen bergerak panas semalu. Jurusan. Jurusan Denpasar Gilimanuk Jurusan. Pantawak itu. Please. Ada nama jangeran. Ya sing nawang tuh. Jurus tuh. Ren majak mau di kelepok kata. Jajakur. Sing sang jurus. Aduh ben misi eksperimen. Otomatis gerak refleks yang jemaah tok tok. Oh kita nih. Aman. Dengkur kuping. Keken lap live aja. Dur. Namin. Naik. Aleh kamu. Aman. Sang bani yo. Takut dua oh. Dia sejuwa takut ng jangan awang atre. Ngedeng tinyu ci. Cidon metinyu ngajak gelah. Sini bani Petro gelah lawan. Koping nih gor-gor. Nah, lang. Jak lawan Dor. Yang dua menyiwa jangan isuwa lawan. Naik dah memunyi pun. Tinyu ngukur kuping. Kupingnya ikut butuh. Masih acok deh. Jangan kupingnya. Asa pun api mangkin. Tidak pun hilang tengau niki. Sing saja perusahaan adane. Yen kedo parilaksana mesiak. Yen saja cumpu merasa cagar dengan pokok dan lorang. Bus. Weh, apa play bang tu? Weh! Bang. Ayo basin. Nah. Belakang diri. Melai. Weh! Dijawa. Mari. Sini wah. Ya sekarang. Dor. Dia subuh nyerah. Sing ada bala wadon lakar sana ngilorang. Jak. Bang Tawang mapan dia jelek. Bang Tawang. Mari kosan alon jadi mai apa? Dor. Adeng-adengan. Hormat senjata. Gerak. Weh, ni jane kene mapan ieu benyerah. Jele pekardi ne uli pidan demen mari kosan nak len ne jane padengan. Pang pada rasang ja ieu pare kosan lalu nganas ne. Ingat, Los pangawane. cangkleng tu mah cangkleng. Cangkleng. Nah, weh, nen malu nen. Ne marah besik, saput ne melus. Jani Pang Tawang sakit hati. Tu ben besik kamane los.
Aduh, beli dong. Mati cek. Lincarang. Nah. Weh, malu. Saput ni suba melus. Kamu ni suba melus. Apa nabi mangkin? Sing melah kayun ngelanen. Sing luang ngena yo mune yen prade pang kejang kawang lus telanan. Iya. Nengel. Adeng lus. Pang kawang buka kiri. Weh. Mai malu. Mai apa? Diri jang. Sing medaya lus besit nu ma celana. Cablaknya ngelus celana. Nah jadi pang patuk, pang sakit hati sekaya-kaya lus bencepok mo. Neng. Ada yang masih. Wah, Jangan kiusan celana ni. weh, ni mirip dagang celana. Nya ada linu makejang saluk pangangone. Jangan lus bencepok mo. Dodol. Wah. Memeh. Ni benyap saya bisa ninguang lus celana saya. Jadi kene nah, benyap gelah jang upin. Jadi ngidi olas lus bencepokmu. Maring. Jeneng ne saudagar celana Satus long benang celana niki. Jak jalan jangan bencepok. Weh. Yen saja lus. Bang. Boleh siki. Nah, ini bakat besik marah duan gisi pengangone. Yen melalung-lalung kene ya senjebani ya mulai ke ubung. Aduh, dagang klano diubung lah. Aduh, liagat nih dulu radu dua komputer. Hah? Yang dia memiliki pasuecan paling ngocokan dewa ring sekian di tiang. Napi yang di tiang walas lagi suang. Jadi kene gampilan barang dagangan ini subesani kalon. Wajak lantas mbok mulai ngaleng-ngalmu, gulem-gulemnya nujannya. Iya, saya waktu itu. Radu dua komputer. Di tiang kurun kan pacang lanturang pemaksa. Ajin mana tiang. Si Rauning, jat menesane wau kuning kemalih nyadang di tiang. Memangkin tunggu sang pisan suecan coko dewa. Ayun ngatahin di tiang mulih radu dua. Ben teko ye. Woi. Ya mate mo macho. Engken tuh. Ya mo mate. Pedalam di kene-kene, meh. Ya cara dadong riot kene. Ijo man. Nih, jangan pakai kone. Nang tegarang kena hang malu. Iyan ulian rahayu lah rasa tan sideu kay sidan nekengken patut sanang margiang lah. Utamane lah pang sideu jangkok ukuranan kelawat lo. Mau mater jebos. Kengken siosan ngalih rapi bencebuak lah hideh kelorano nya apa sih? Sampai kejang tangireng sampun nabi Senya. cokor dewa niki. Jengah ratu jomrang musian tan sideu jangkap ukuranan kelawat orang. Sampun nabi niki. Sampun nabi. Sampun nabi.
jong rang wesi. Oh, ilang nake paksa napa? Mula doasana di lekat jelek. Kepakan luas di pelakan adem leganang. Dumah jang barangnya mulai alih. Kalau yang saja cara laut luwe, ni mula beraratu jong rang wesi. Bapak nama apa? Nak mula kasub. Tuganane mido ngelah sesenengan kalau mara ido gen senang ragau. Nak istri sing teman. Mesewo maro kalah subuh merabian nak istri. Suamin naki raka naki gebuk sedang ido. Kayune sing di subuh balu kerbakat tanpa dang. Doning satyo nak istri kin rabi nuak rako mesatyo. Sedo sarang raka nido. Awanan kayang jani kene sing kebubu ngalih kuran. Yen keduling pidan mula jelek. Mula yen duaso lekat bikas mula jelek. Kayang mati nu abo jelek yo. Po. Nang adeng-adeng malu bapong raos. Mekejang subuh sido ban bapo nyarjo buat kejelekan lah. Mulai malu kayang jani. Nenten titiang kemau nuning jaga te sampun nuning ring pemarkan. Cokori dewo pikayune kaon. Nah mumpung lantas telah ke bawah jelek, pang mau bukti kejelekan lah. Pina keuntang kayang lah mula lakar ketemu tekeneng bapo. Kayon jokori dewa sapun napi. Uno kene nyuakan pianak bapone loh ratno. Walau ka diarap ponok bapone ne pianak bapone nyaruluk si pemargin lah. Pengklu pengpat lemas yang lah loh ratno singnya awenang mau tu marikoso lantas kayun lah. Sampun boleh mewali-wali ngeremeh pianak titiangipun nentang ngiring. Bener? Di kayun cukuri dewa titiang nanang ne sampun rauh makin sampun api. Nah nejane mumpung bapo jangkep kelawan pianak bapone besikan pa pinah bapone. Boleh kengken ban bapo pang sidong aturan loh ratno mangane pangnya mekuranan kelawan gelah. Mangdo titiang netakang manah pianak. Mangdo ipun ngiring pakayun cukuri dewa. Ledangang ratu dua gongingi. Titiang sampun tua. Kemana untuk titiang manah pianak titiang. Donengipun sampun. Remeh ko dewa nenten teman. Yaden titiang mapajarake. Saleripun nenten pacang ngiring. Jutat ledangang. Titiang nenten ngaturan. Kengken po. Ide pianak bapone bapo sing ngaturang. Iyan kene patuh hitungan bapo kelawan pianak bapo. Suksema titiang ring wacanan cukuri dewa. Pina kecihna nenten pocol titiang meting-meting ipun saking kantun kaduk tereng memenipun kantos lekat bajang katibangken nantuk titiang ngubukin. Sami pitutur titiang totangipun punika awanan manut wacanan Kodewa. Patah manah pianak ring manah nanangne yen gadi Kodewa yen wenten panah alpaka tempal ring reramo niki ne becel. Nah, yen cara bapon ne ke bawah semelah. Wala jengah ratu jeung orang wesi yen tan sile jangkep sami sios becik Kodewa ring becik titiang. Kengken penaten bapone. Antosang. Lo kengken ni bapak lo. Jadi matakon titiang. Anake. Pianake kengken beli, pianak yang Legandano kenidon anake lingsir uli yung rangus. Depin bapo cuma dia. Pangdoa dia ngalam sengkalo. Meraso nyenunda ngaturin idodane keramo banjar. Tunde nongosin bapo cuma. Yen subuh pailah bapo patut mati nak sing buongan kau mati. Ada bapak Rosi. Tantang walaupun tepukin yang binsek na ingatang. Kengken bisa mani na nakalingsir itu di Ratna dulu. Yan dari te pengidir yang beli. Angsang beli. Diapin beli ngalin maluan. Nu ada meme nenek patut idang ini nai. Kengken
kene. Sapetilar Cokori Dewa sangkane ngatur pawungun di tiang ngungsi ukir mega kemaring ngururuh selendang sutrane sapunapi pemargan Cokori Dewa ratu dua Ini bapak melarapan atur pawungun bapak nih mawastu asung kawin sida mapik oleh pejalan gelane nih ini pusaka kabinahu bapak mungkin nulo ini ayu bagia wawanen di tiang ngatur di tiang wau ring Cokori Dewa sesampun Cokori Dewa ngaonin di tiang lungo kemego kemar rauh idenake lingsir saking jong rangos ngarsa yang penyeruane pianak di tiangipun Ratna doning nenten wenten manahipun ratu duaku awanan di tiang nenten ngaturangipun ping idenake lingsir kawit corah pekayun ida dan menawi ringan ida wenten nyareng saking pungkur di tiang ketuak ketempung ini bapak dong kedempungan wonten duaku mangdo nenten bekelang di tiang padam indeke punika lu apa nih rumah sodan sido antuk di tiang nutup kewiyaktian luh Ratno sane angkenin di tiang piana menyen ya kawit boyo pianak di tiang menyen kan sio sidowantah Gustin di tiang saking Ratno tuipo diharatna sari mingsikin gelar wenten di tiang pecak pengambih idenake ini dong pamananom kemudian marep paman matur kene iya nih bidan pasti kesengada wicara rahat kejani paman mangdo nenten natur di tiang satmaka mapialang ring pemargan Cokori Dewa tangkil wonten duaku mangdo Cokori Dewa pawikan selendang sutra sane keniang Cokori Dewa ring silo kembang bener kawit layon idenake lingsir Gustin di tiang makakali ajeng wan gelah maka kalian awun ide sesampun geseng di tiang dinarma yang di tiang iriko emen telahnya dia lah kan wih kudiang nih Ampun puputan nih Gusti Anom sampun sedo aku. rumah sebinyul paswecan kawin nih besekali bapak nih ngemasin konden sidak lah ngawalas kengken bakti nih malu jadi kudiang jalan mewali ngalengalan ungsi jagat surya dwipa apa kukul banyare pang presiden bareng-bareng kerja kemurung jongrang usilan Alon-alon mapi kayun wagung. Mapi maneh Cokori Dewa kantun munut pusaka ne puniki paicone ring gunung Mega Kemar. Kantun letuh pemargi druwe wes wawu pisan ing serang layon dane Gusti Anom. Sapunapian mesucian rien. saja luwung buka atur jane pangsing kinucap cuntake mapan gelah munut pusaka suci miring gelah mesira malome aliang ibon itu ngos demek lo saget sud maluan alih gelana Inge marares. mau kalian malem muletan simpang kengin wacana nah
Ngayu bahagia pai depannya melarapan pusaka suci si depan ngemoleh. Tuh kita bersekali bapak dengan masih. Asal. Yen berani bapak suci depan rongos merah ayu. Lautan. Mulut sakali mulut sudah rongos sudah juang bapak. Wasung ida sang yang para medita sida rahayu pejalan bapo di kedituan. Kaden cai ne barang-barang meleganang lur ada dengan pekan di pidan. Ada yang mersal hidup. Ada yang mati yang ada kena hangapo. Tiang mai sing udang-udang kamu kidiang bandar. Nyen ada yang ngide, terima kasih. Nyen ada yang kematian, terima kasih. Yang matian udah apa? Yang paling polos. Sewah sang ada gaya bu. Saya degemai sangkaning murang-murang lampa. Utang-utang iban. Mat nyat pada di Jongrangosi. Mat Prabu Mumu mengejar. From Laibang nak lo. Tiang sing demen nempuh kena Laibang nak lo. Jangan tiang kena karmu palo nih. Kalau dia makan. Ini nak kuda batisnya. Baik tiang lagi. Komplok cicing. Jadi pang melaban gelang raosnya nadane. Dan dia $. $. Kene larna. Melang mau jalan nih, baik tiangnya kan. Yen mula saking tua saja cai. Mat nyat pada di Jongrangosi. Larapan parilaksanaan Gustin Ceritan Rahayu. Cai nyak duduklah. Ayo duduk tiang. Kemudian sing. Tiang terima kasih yang duduk aku. Yen suba megedi uli Jongrangosi dapne cai suba ngelapa menah di sejeroning kau kuda. Walau jadi geladot nawang udah yang kebisan jadi. Kebisan dia wadah dua lah kebisan. Udah dok. Nyampatkan pulas. Nyampatkan pulas. Iya panggudikan pilihnya. Nah. Kelas yang memboyo jenengan muntuk kebisan cendol pindah. Walau kene. Ien Prade cai suba nekat itu di jagat gelas Surya Dwi Puadane. Kengken simo perahane majalan ditu. Awe-gawe kekertaning jagat tututan. Pelajaran di bawah menyama beraya. Malih pesewitran. Sila karmone. Banyak nganutin kengken sesananing trikaya parisuda. Trikaya parisuda. Menung-ning menyama beraya. Bener. Bertingkah panawang. Saya nawang, apa trikaya parisuda? Trikaya parisuda. Ning. Apa toh? Tri dulu. Kayo sugih. Sudah sudanto lacur. Asa sugih lacur kowe. Ya. Tensi nih turun kan. Tumben janik lah kene. Nggih. Uyang-uyangan. Uyang. Ah, dulu
Ayo maju Mang Mai. Ah. Betul. Bar. Belum. Ije kerali ini. Kira-kira peron senyak lain bakalan dong kan. Karena belum lah. Ya. Bungenen, bung baru kamu. Bungenen, ulang bayar. Baik. Nase. Dure. Ulang. Ulang nih. Tadi sih ada dekat lah. Pasti nu singar pada galak nih. Noratna. Lari jalan. Ini samping. Noratna. Ya. Mai. Ini kan lagi. Hah? Kamu itu bagus sih. Tapi niki. Bagus ya. Sinawan. Ya. Gelah doh. Gelas sing nawang. Kemudian cai minum gelah. Cenah dos megelah. Melah pengerosnya dan Ada di tiangnya. Ada di tiang itu. antro adana. Petro antro. Tulungan gelah. Pendangannya nggak diolah sulit kan jaban saya tulungan gelah. Yang sakit sida ben ngelemasin ya ulian saya bang upah. Apa kata ke gelah nyadi emang. Andan. Lo, baik sakit, nas sakit. Apa obat sakit nasnya? Sejong orangnya Novadol, nah sakit pensiman kopi ini tante. Kopi nang, kopi anu ne ngene nang sakit nas. Kopi banyu atis itu lo. Seriang ngene cekilan. Atuh ale kopi. Sekali. Kopi itu marunya. Ya. Orang kopi ben seleme mah kada. Bro, Selam apa? Hitam-hitam manis no. Ati anak. Ide tulungan, dia ide bantuan, di tiang ide ngelemesang. Banyak lemas. Karena anak sekarang banyak lemas apa yang ken? Engken. Lemes seni. Bang upah. Engken bisa ancong-ancong jalan. Sinjeng banyak lemes dan. Di tiang ide bantuan ide ngelemesin. Itu dini dan. Bang upah. Bang upah. Apa upah? Apa upah nih? Engken menjalan gitu kejokan berarti saya. Ya, Engken dong. keren bungang suang nih. Muni deh. Ini. Hei, Aku dang pak nagi upah. aku udah ngale bapak. Ye. Bapaknya. Bapaknya. Ini marah kopeng kornel. Aku dang pak, aku dang bongkos. Aku udah ngale bapak mau bongkosan. Kengken maksudnya nih. Ya? Bapak aku mau bongkosan. Bapak apa nih mau bongkosan ya dang? Kalku diang mongkos bapak ah. Mana nih kok? Upah aku dang pak, aku dang bongkos tawang cai. Apa itu? Rokok.
Sinjo ngale babak mau bongkosan. Apa? Roko kene. Roko? Nggih. Roko apa nih? Wah, Ya. roko apa? Ngelah roko? Lah roko? Ih, gelah bos nih. Gelah bos nih. Coba takonin dong. Nggih. Gede-gede rokoknya. Apa orang? Apa orang? Apa kone? Gede. Gede-gede rokone. Gede-gede rokoknya gitu. Nggih. Rokon gelah? Nggih. Yen rokon gelah gede, kuala bawa. Goyang. Ken nih. Ken. Rokok apa? Rokok apa? Rokok apa gede bawah? Roko apa? Mesin tawang, Melisa. Roko gede bawah, badan roko lemputu. Baik. Rokok apa ya kaden? Rokok lemputu. Rokok do tawang. Nih, Terus yang ada lain menurut rokok sempurna dan. kok sempurna. Oh, Ini ken. iya. Yen sempurna liu macam nih. Iya. Ada king, ada mil, ada media merasa mentol apa ada. Wah, niki sing nyuwune mengenap. Niki tenan rokok biasa. Niki sing jajar bunga dolar. Rokok lemputu. Kan rokok apa tuh? Rokok cerutu. Wang, rokok cerutu. Roko apa? Rokok cerutu. Macam mana? Ya, Macam mana? sing anu. Ini ajom nih yang tongo sing enak. Nah, Nah, gelas yang keberatan bro. gelas yang keberatan. Yen dimuni-muni masa sing kuku ngale somah ke bata uku deh. Masa gue sama aku deh. Sing besek bintang di langit itu. Bukan satu gadis di dunia. Singgih saja lingga aku mia mendon kelore. Di dunia itu masih loreng. Kelas yang demen ngale somah ukut ulian ben memaksa. Memaksa. Yen mula ulian ngangsa-ngangsa jak daja. Daja. Kelas yang keberatan. No. Gelas yang keberatan. Kemudian gelah dini medet mata. Pameran. Saya gelah ngoyong dini. Nih, Nyakit hati. leper. Letuh mata dini longklah makan. Ayo. Yang. Ini mak. Ini ngangon. Ya. Halo. Wak genang jelek. Ado nak ngelembasin jigrius nyakin lah. Sing dari nyuang kijab gimana? Kejang bisa aja nengokin. Oh, yen cara cien jenangnya jelek, asal ada nangan-nanjak serang, Bang. Jeng serang. Jangan lah. Kalau memang dia perlu, biarkan penasaran. Pokoknya. Yang canglen. Kalau dia memang perlu silakan ke penataran. Wah. Ini Maret jelma pulumu. Biarkan penasaran tawang. Apa mana gitu? Panglah kone budok kini ya. Wah. Saling kita yang ngaji kan. Mek kalian nih. Halo. Oh, dia. Lah, ternyata Buyo kelang yang kalena ben uyut. diriku tersipu malu. Bila kau tetap wajahku kalau berjumpa saat bersama, dikala berdua Anda apa ku tak tahu.
pun ku tahu. Cinta kasihmu terbagi. Cinta kasihmu terbagi. Namun aku tak kuasa. Namun aku tak kuasa. Lupakan dirimu karena aku cinta. Kayaknya man. Bangun. Kuangan. Kayaknya teman. Kuangan kopi banyu atas nih man nih. Mana Gen? Bukan. Apa nih? Karena cinta. Ada nak kuangan kopi. Ku tersipu malu. Saat kau pergi. Begini nih. Engen. Terus soket kulit gini-gini nih. Sakit ndat weh. Kulit pidan cai ngeraksa gelam kerek Begini. Taman jati nupukin diriku tersipu malu seret. Bangkiang nih siang di tiang jak. Awakmu leganye. Weh. Kene nah. Nejani pangsing mebalih duen man. Nih. Pang milu barang ngeraseang. Pengendan. Mapan yani marah begening nejani. Balas. Yang? Balas. Weh. Apa kaliwasin? Terang benderang nih. Gendengan nih. Balas. Duduk. Jawab gitu kayak kita bingung bener. Balas malah nyungengit. Jawab gitu nak. Jawab. Aduh. Dan apa sih kedo lah? Sungguh mati aku kecantol sama kamu paling eno. Kamu memang paling jempolan, body seksi angka 8. Angkat 8 jelek. Dibanding orang jelek. Dor kemung betan kemung. Dor kemung betan kemung. Bangkiang ini cenik. Gunung Layu. Gejolak cinta membakar dada do asiknya. Pegang kene, sambung. Dukun ingin menyatu rasanya, ingin bertemu malam minggu. Jalan-jalan nikmati malam minggu yang panjang. Hangat-hangat pisan gejolak pandang pertama bagi gempa yang melandang, bagi api yang menyala, goyang jantungku, nyala cintaku. Benar kene. Lar. Gimana gendeng sih kain. Ulun. Ulun cara apa? Cara cicing kesango. Mencai kain-kain. Kain cicing tamplik motor. Lali
lila. Lar. Kene. Siap apa dong? Tak. Weh, Tak. itu. Manuk penginat lah ke panggung. Ini kesempatan dong. Benpok. Apa kalian dong? Encer. Apa encer? Sek. Bless. Yes. Ayang. Wah, Yuria. Orang daerah rawan celak. Nah, Cái này tôi dán cái này nó jaga Sing lorat no. Trai Menyen. dia putri Putrinya. bunga perse Putri bunga persik. please dong Beli. Wiro Sablang. ini. bunga perse Iya, Wiro Sablang mengganti. ya Guru badang. lakar kijang Lekar indang-indang. kali apa Kala doang kelang. Ini nah. ya Yang benar putri. Macana suba. Anten. manten Pusing mani itu aja yang kalah saja Yang? Pian ro. Kagak dok ewa. Gaji kalah bro Ngadi ngurusan orang tua. maksudnya gini Kira-kira asal sudah cinta sama cinta. Silakan kawin lari. Ewa saja. kawin lari Nge, nganten melang mulai manten bilang mulai pulung babak belur nasi. keken dong Urusan orang tua nomor 2. oh sing morang yang Jageres. sing ngapa baju dong Sing baju kawin melalung Kang Wang. bani dong Naik geres. Jani tak ada kayak gitu. Ulah haji galak kan takut. Bogen pidana. Nganten ngelasen nang putro. Takau haji. Weh cucu. Udah wah. Mong angang cucu. Dok. Lung untelang cantik jane. Lung kemikang bungut jane. Ina liang wakil pemantos terus. Patut cai bisa mau pengatur marap kapin pianak bener. Dong tekan tekedong kene atur cai ne. Kengken atur tiange. Kengken atur tiange.
kawin lari gitu. Sira gitu. Cai matur ketebusan. Adene Gusti cek demen kan nggak masalah apa. Cek demen ke Gusti Mia kan. Dia napa merasa dengan jelema tiang sendeman sing ngurukan kali-kali dia kejelek-jeleke. Ngerti sih Gusti. Ngerti sih itu. Dok. Kaden cimpot kopeng benone. Ya. Kaden cimpot kopeng benone. Anak keempat, anak kebolong. Dia nak mempertanggungjawabkan kan omongan tiang. Yang tu dengan ngai kita teman sejang biakan. Teman kan ngai urut katanya. Dok, Yang dok apa dok? lampu sorot. Sing nuati pun jatene. Anike. Dok apa dok? Oh, kamera. Bro, Ne mata duen klik-klik ceromatan barong sing enot apa? Ajak macone batu-batu ken-ken katanya. Mang iwasin. Oh, anike. Dok apa dok? Aduh. Aduh. Nang udiang cimelinar. Dengan ken. Diang. Do kilitan apa tuh? Para saudara mau pincer barang. Kilitan curak. Nah curak gitu. Boleh ditelon. tipe lah curah beli. Kalau beli gelut marah ya. Adi piye nggak? Ah, curak makelo piye. Yang produk baru mana pengit. Rok. Ya. Yen subolan curak. Kemudian ditujang di kupingnya. Beli jabo. Entongan. Oh, pas yang merusak lingkungan. Ada kebon teh dong. Gue nyen jetawa. Doang. Nih. Tungang. Tungang. Hijau. Kotak ke. Hah? Di kotake. Kan nih. Tungang. Kis-kis. Hijau. Di kotake. Kan nih. Boleh no orang beli. Tungang awak. Lebang vô nè. Hả? Lebang vô hả? Kengken nih. Demen san. Bol lekar luas. Kamen gemes kengken ini. Lu ngatur jene truk. Lo ngeken ya. Dia gusi kan demen san demiak Kengken dong. Kengken dia. Di kota. Kengken dong. Yang orang itu. Cai matur ketebusan marap kape ning pianak. Demen san miakan ini nane. Kengken kadene nane. Tro muntungan. Ambilang ngale kata. Bongol. Kaden tipe bongol kopeng bapone. Anak kebongol, anak kedinga. Yang penting apa orang itu tanggung jawab bang. Udah nyai kan. Hah? Ya, Ye namun tuh sumekan dingah apa kaden cai sih. ane dingah apa? Kotak orang cai. Ane orang tiang. Kotak. Kota. Benar. Mulus saja. Ya. Nyene. Niki. Oh, tenang. Niki. Pak Kawang niki. Niki Pak Camat. Apa le camat mai? Ye, camat artinya calon madu. Ini benar ya. Ning. Nade. Nade. Yuk. Nade dapat. Udah hijau. Lek ramat. Weh. Yuk. Main. Yang ning. Keke. Nah. Catu. Catu kengken. Calon mantu. Coba lihat ye, dari ujung rambut sampai ujung kaki. Banyak. Udangnya nyotot, pipenya kadangan, kumisnya mah bulu, padasnya mah bulu. Weh.
Diang siap gitu. Gregetan dia Ji. Yuk. Ya. Ayo demen kena mesi bulu yuk. Mara yang di mana Ji? Weh. Pangkelu yang di mana? Neng. Bayang ya. Neng. Masih sengkengke. Yuk. Ada di rumah cuma he. Udah mudah Hasan ngadep barang ayo. Ayo yang sengadap sengke gratis. Neng. Ya. Dobra lah neng. Nah banget lu siwa. Beli ben. Ben agak. Tak tanya antaranya. Oh polos dia bilang tanyain ya. Yuk. Ya. Iya namanya jejelokan neng. Ya. Tampi aja. Tampi aja. Beli. Mau banget pulas nih. Woi. Udah Muhammad temak. Udah ujung-ujung lagi pulas. Udah menangan ter sing lagi pulas. Udah udah aja dia. Jadi sing kene nake malu nih. Nggih. Bang sing lek ate najine marep kapining calon mantu najine. Nggih. Sekonen ayu mencelup kamu ke gedongan. Nggih. Patut ayu mau bersih-bersih dan malu nih. Mempersiapkan kamar pengantin. Beli wiro sableng. Kan yuk. Menang nu menrikine. Yang mau pamit je bos mantan. Yuki jo. Lagi mempersiapkan kamar pengantin. Kalau je bos yang mau kolom mangdosir melayang. Semua akan saya ganti. Apa bro? Lampu merek Amerika. Kasur tumpuk solas. Rejek rek. Semprot dengan baik. Nyamuk-nyamuk semua mati. Beli bos yang pun urusan dia mau wangsit kan beli. Kengken wangsit ya? Asal hidup beli dadi pun ke tengah. Wala ada ras ku kaki. Nge dadi yang pun ke tengah. Yang pun siap nih. Dia mau kelong nih. Dia bos nih. Dah. Matur sisip Haji Matur. Nyen sengguh Haji Matuan cenien. Bebalih matan jadi sing tawang ci pemane. Lung kemikang bungut cene. Lung ondelang cadek cene. Oh, caidot lakar nage dadi mantun wakine. Nen maluna. Halo. Ngaraos markapen anak wakine. Yen prade sapunika menawi daji tan suka tan suecer ing sikian didiang. Wenten arsa sanesio sang pinaka pesilur yan gumadeledang. Nika yang mangda sida didiang menjangkapan sarangipun yayu. Begini lah. Sekonen cing nyangkut dan pianak wakine. Ada besi petakon wakil marap kapening cai. Udah ngedar cing lacare. Liu cing lah mas-masan lah karatur yang cing marap kapening calon matuan cene. Yen berade sapunika pengarsan aji ke Batak Tegal cecatu carik sebenaning punika menawi raja mole-mole harta berana sarwa sesocan emas pinaka pesilur yayu nya dia di jang pacang aturan. Yen caidot lakar nyangkutin pianak wakine. Nih wasin. Nih wasin. Nih jangkutin dan malu. Di subane nih jangkutin cai marah cai nyangkutin. Makan sapun iki. Yo, tandang saja. Cicuan. Halo, nagi nyangkutin pianak wakil di bawah jange. Uli cerik emang tiba tawa. Bekas pianak wakil pada dan lakar bang wakil. Itu anak kalisir oleh dorang usai.
bidak. Tenang kilo aduh ini. Nah, itu aku manguh payone. Paling melah kaltut pemargen itu pak sengengalan liwat. Matur sisip kejaring Cokori Dewa. Duaning titiang kendelumuk pisan tanerian. Mangga Cokori Dewa nagingin sekati pengarsane Dayana. Sane makin merasa sampun kecampur titiang. Ngedut buri pemargin Dayana burung kepang. Di dari jalan kini sahabat Mama. Dot pejalan pianak lah. Biasa ketiga jadi. Deglah gugulah. Lorat aja. Aduh waktu. Aduh. Iling-iling ang ragan Cokori Dewa. Diang si susah putih. Mailah beli. Sangadalan mulut tuang alih dewa. Iya ratu. Mau mah. Biang Dewa. Biang. Ide ibu pun Cokori Dewa rau. Yang loratna sirel. Iki Cokori Dewa duaku. Lagi di tekening Pama. Sapun api. Sungguh yang melenan perjani. Tuh lihat sisu sengeling tekening ratu Yen unuk caine ngiring ide dua gong putra kanti sisu kene. Tulungin Ilah lah. yang ruruh itu. Loratna. Puniki paicone kenangi dong. Sane moleh Udang angin dan kudung uyuh. meko kemar. Sisu puniki doyana. Benar. Ica Loratna. Aduh. Ah. Dewa Subeleng. Yang sapuniki sekati nenten anak weten ngereng wayang Cokori Dewa. Dewa. Nemar. Rasa kagiat tadi. Di Dewa nyamat-nyamat loh Ratna. Turin madi adi tekening ibu. Jaten nyen loh Ratna toni. Loratna punika boyo wenten sios kumandri wandah putrani bu mingsikin di tiang dia Ratna Sari bu sane mawet saking jagat Ratna duwi po Ning. Nggih, ratu duaku. Wau dados titiang ilik. Boyo kesane riyen dok ratna duwit po. Karajak antuk ide Sang Prabu ring Jonggrawesi. Nenten wenten parekan druwih ipun Yano Mical. Saka wenten putrani Asiki durung kepangih menawi kemana antuk titiang puniki. Kemet ipun antuk ipun Yano kepangih kering tulang. Medaging kaki pasung penani dodoaku. Kantun dane Gusti Anom ring napuatano bongkol gunung meko kemar punika. Wantan mangkin sampun sedo dane. Manejane kengken nyet di Dewa nih. melarapan punika sampun titiang banget ngelungsur pas suecan ibu mang neledang mapai ce walau waduh mang na wenten nyarang di tiang ngungsi ngebuk mereka maring jagat Jonggrawesi bu paman tulungin gelah Kemana antuk titiang sapuniki? Sampunang malih Cokori Dewa pacang ngerah Palawadu sampunang. Tapi modal sapunika, duaning puniki sampun wenten paice mau tamu layang aksi punika. Selendang sutra puniki bisa nangin megegepuk iri kering Jonggrawesi. Layang titiang iring. yang itu barang-barang